Jag fick mitt arbetskontrakt hos Loisette-cirkusen och redan första veckan blev det skandal. Jag hade som uppgift att sköta foder- och matleveransernas finansiella ärenden i Västerås. Jag satt upp till öronen med bokföringen när unge tågade in till mig och i all upprördhet frågade ut mig angående ankomsttiden för de röda vrålaporna. Dessa var hans första samt sista ord till mig. Jag såg honom aldrig mer. Jag blev inte alls förvånad när vi fick höra att han, med stöd av den franska konsuln i Stockholm, i all hast varit iväg till Frankrike. Detta hände efter att de två aporna, med viss försening förstås men ändå till slut, anlände. Folk kommer och går på en cirkus, det är ytterst få förunnat att orka med den sortens verksamhet. Men sedan kom de tvörens förtvivlade klagomål om att aporna anlände i ytterst dåligt skick. Även jag fick höra i mitt fordon hur de tjöt gråtandes med förvärmda röster. Det var några greker som levererade aporna via Danmark. Unge herrn agerade som tolk åt oss. Han tog båten för att möta dem vid Hägersten. När sjömännens båt anlade dog hälften av deras 300 spanska vaktlar. Unge herrn lät dem kasta vissa dokument i vattnet så att de blev oförmögna att deklarera 5 rullar silke i tullen. Efter det skyndade han till ett slitet värdshus där han började kurtisera med 2 danska flickor av tvivelaktig moral och bjöd dem på öl. Sedan lät han dessa 2 fnittrande flickor smita ombord på båten. De utgav sig för att vara passagerare. Unge herrn ville vilseleda tulltjänstemännen för att undvika att dessa skulle lägga båten i karantän på grund av de sjuka fåglarna. I bägge apornas struper var nämligen havsbitar och råa smaragder insydda. Men en av dessa berusade flickor blev rädd. Hon försökte dra sig ur det hela. Och då blev tullmannen rasande och vände upp och ner på allt han fann på båten som låg för ankar i hamnen i en hel vecka. Under tiden blev aporna svullna i struparna. Nattetid gled de så högljutt att hela viken ekade. Tullmännen lät en veterinär undersöka dem och han skar ut smaragderna och haschet. Unge herrn försvann spårslöst. Man spanade efter honom hos oss. De hämtade till och med de 2 skadade aporna och vände upp och ner på allt även hos cirkusen. De tören sydde ihop deras sår, men den ene dog 2 dagar senare. Den andra apan, fast den sorten med dess långa ben, knappt kan ens krypa på marken, rymde med infekterade sår och ihopsydd mun. Tog sig in bland bergen.
Masih teringat jelas di dalam ingatan saya wajah asing dan pucat pasi itu. Dan dia berteriak seperti kicauan seekor burung yang kehilangan induknya. Dia juga mencari kutu di atas rambutnya yang penuh dengan lumpur. Waktu itu saya masih kecil, ketika dia datang ke desa kami bersama seekor orang utan yang membawa rantai emas. Dan orang utan itu menunjukkan sebuah gunung berapi yang dia beri nama Nenek. Ketika orang gila itu masuk ke kampung, dia sedang sakit parah, malaria. Dan dari duburnya mengeluarkan darah. Seperti gunung berapi yang dia sebut Nenek itu seakan-akan marah dan siap mengeluarkan lava yang terjadi hanya setiap 20 tahun sekali. Orang asing itu berguling-guling selama beberapa minggu karena demam dan berbicara tentang gurun pasir. Kemudian, ibu-ibu dari desa itu memberi madu untuk diteteskan di hidungnya supaya dia mendapatkan kekuatan kembali. Saya ingat, orang utan menjadi liar karena bau darah dan bau kotoran orang gila itu. Kami ketakutan, dan kami meminta anak-anak untuk membunuhnya dengan panah, agar jangan sampai orang utan itu menggigit leher bayi-bayi kami. Ketika orang asing itu membaik kesehatannya, dia menangisi orang utan yang sudah mati. Kami menyanyi dan menari untuk menghiburnya. Karena kami takut, dia akan terjun ke dalam mulut si nenek. Akhirnya dia tenang dan mulai berdamai dengan alkohol. Dan kemudian dia menceritakan siapa dia. Dulu dia adalah seorang raja hutan. Orang utan yang sudah mati itu adalah anaknya yang dibaptis oleh Jean-Luc di depan Tuhan. Setelah mendengar cerita itu, gadis-gadis desa menawarkan diri kepadanya. Tetapi orang asing itu hanya menerima mereka di gubuknya, dan gadis-gadis itu harus memakai pakaian yang terbuat dari bulu hewan. Di malam seperti ini, dia pergi ke tepi air. Dia bernyanyi dengan suara menggelegar seperti penyair tentang suatu kota yang sangat jauh, yang dia sebut Babylon. Seiring berjalannya waktu, desa itu menerima orang asing itu. Mereka mempercayainya. Banyak nelayan berdatangan dari jauh. Mereka yakin mereka bisa melihat wajah pucat pasi seperti manusia yang mendekati kematian dari raut muka orang asing itu. Bahkan ketika dia dan pasangannya sedang memakan kerang. Mungkin ini adalah tahun-tahun terbaik. Kemudian dari satu peristiwa ke peristiwa lain, waktu pun berganti. Si Raja Hutan mulai mendengar suara ikan berbicara. Dan dia tidak mau lagi tinggal bersama kami. Dia lebih merasa tertarik dengan ikan-ikan dan sisiknya. Dia juga membakar gubuknya, mengusir perempuan-perempuan desa itu hingga ke hutan, serta mengancam si nenek dengan rantai emas yang dia punya.
Aku mendengarmu, Levian. Kemudian dia berjalan ke tengah-tengah gelombang air laut itu. Lama sekali kami menyaksikan dia yang terus berjalan. Dan kami berharap dia akan muncul kembali. Tetapi kami hanya melihat busa putih kotor dan si nenek muncul menunjukkan wujudnya dalam bentuk bayangan sebagai pelindungnya. كان جدي قاعد جنبه لما الشجرة كعله، وكانوا بيقولوا إنه ما بيغوي الحياة ولا المتاجرة، وكان الناس الكتار اللي بيعرفوه بيقولوا إنه ساحر سوداوي أو روح نسى عليه. على الأقل التجار بالسوق قالوا كده. لكن جدي شاف بعينيه في ليلة إنه تحول إلى شخصين في الشرفة بتاعته، واحد طلع السما والتاني نزل الجحيم، ودي كانت قدرته، أعوذ بالله منه. وتاني يوم الصبح جدي لقيه في سريره ولا كأن حاجة حصلت. كان جدي بيروح من عدن لهرر كتير لما كان شاب، يودي رسايل بالبحر وبعدين بالقافلة، وكان من عادته يقعد معاه يتكلم ويهمه هو الراجل ده بيعمل ايه. وقال إن الأبيض كان بيقعد يبص لحتة واحدة في السماء، ولو تاجر من السوق جه يجمع الديون، أو مندوب الملك جيب إرسالة، أو جدي بجواباته، تطلع منه ريح تخلي المؤذن يسكت وكل هرر تصمت
والسود يبطلوا شغل والأطفال تبطل عياط والسوق يقف يا ربي. وبعد كده يهز نفسه ويرجع كل شيء كما كان. وبيقولوا كان بيحب الأجسام السوداء، وكتير كان بيشتغل واحد أسود ياخده معاه للحمام، وبيقولوا إنه كان بيغسل ظهره بس. ولا مرة راح جدي للفندق في عدن وشاف هناك ولد بيقرأ في ركن من أركان حجرته، ومع إن جدي قاعد يدخن لمدة طويلة برا الفندق، في الآخر الولد ما خرجش، لكن الفرنساوي طلع ومعاه كلب أسود صغير وكان غضبان وبيزعق في الكلب. وأنا قلت إنه كان راجل ممرمر وكان بيسب جدي كتير، لأنه كان فاكر إن جدي بيسرق فلوسه وجواباته. هم الفرنساويين كلهم كده عاوزين المستحيل.